Ағбандағы 12-ҷі школаның стадионында ӱгретчілер пусча конькиліг чыылығ марығластылар. Пу спартакиаданы городтың ӱгредіг устаназы паза ӱгретчілер профсоюзы ікі чылда пір хати иртірче. Аның ӧӧн пӧгіні — ӱгретчілерні хазых чуртасха паза спортха тартарға. Анзы оларға удур-тӧдір танызып, тіл алыстырар оңдай пирді. Пӱӱлгі марығға 50 аймах ӱгредіг пірігізінең 200 азыра тоғынҷы кил парған. Ол санда 32 олған сады араласты. Полған на командада тӧртер кізі полған. Пу кӱн посты сынап кӧрерге пеер ідӧк кил парғаннар «Христалик» олған садының тоғынҷылары. Минің кӧрімнең, кӧрізімнең тузалығ. Мында пасхаларны даа кӧр полчазың, позыңны кӧзіт пирчезің. И танысчазың, пасха садтарнаң, пасха кізілерні кӧр полчазың, хынығ даа кӧрерге. Конькині хайди катанчалар, хынығ кӧрерге. Марығда пірезі позын пастағызына сынапча, хайзына тӧремін аралазарға килізедір. Ол санда олғаннарны спортха кӧніктірчеткен чонға. Позитив. Ӧріністіг, что такие кізілер чыылысчалар, араласчалар, таныстырчалар. Или кем-де хаҷан-да кӧріспеен, мында хоть чӧзіп полчалар. Ӱгретчілер спартакиадазы алты пасха кӧрімҷе апарылар. Марығ март ай тооза парар. Анда араласхан ӱгретчілер ГТО-ны толдыр саларлар.